Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila rati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa ila rahi abaina ummatina wa ajdadina wa masyayikhina wa talamidina wa jami' ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu wa la mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Amma ba'du. Yang saya hormati Ustazah Dr. Halimi, yang saya hormati tuan-tuan, puan-puan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada petang ini insyaallah kita akan memulakan yaitu kuliah berkenaan dengan ilmu tauhid. Insyaallah kita akan mengkaji suatu kitab ulama Nusantara yaitu kitab Aqidatun Najin. Cuma itulah sebelum kita mulakan mungkin kita nak ta'aruf juga karena saya pun belum kenal dengan tuan-tuan, puan-puan, kemudian mungkin tuan-tuan dan puan pun tak kenal dengan saya. Nama saya Muhammad Masruri bin Muhammad Dalail. Saya berasal daripada bumi lah, bukan daripada planet lain. Saya berasal daripada asal mula saya daripada Jawa, Indonesia. Itu yang ketika bercakap ada beza sikit. Memang nampak sangatlah. Kemudian saya belajar mula-mula adalah dekat pondok. Maknanya basic saya bukan sekolah macam sekolah ini, tapi dari pondok pesantren. Kebetulan saya pun dijemput, walaupun mungkin di antara dekat sini ramai yang lagi pakar. Cuma kebetulan lah saya masa itu pergi dekat pondok dan belajar dekat pondok. Kemudian selepas pondok, saya pernahlah belajar sikit-sikit dekat University Al-Azhar, Kahira. Kemudian selepas University Al-Azhar pula, saya pun belajar dekat Universiti Kebangsaan Malaysia. Yang mulanya menggunakan Al-Azhar, Jamiatul Azhar menjadi University. Menggunakan bahasa Arab, menggunakan bahasa Melayu. Daripada master hinggalah PhD. Kemudian ketika master pula, karena mungkin mulanya kita tak tahulah karena ini adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala, qada dan qadar. Kadang kita nak cari yang jauh tapi dapat yang dekat. Cari yang dekat dapat yang jauh. Dan dengan izin Allah, saya pun dapatlah orang Malaysia yang jauh. Yang harusnya mungkin kalau nak ini yang dekatlah, dekat kampung. Tetapi tak tahulah kerana ketika balik daripada Mesir, saya sambung dekat sini, kemudian itulah dulu ada pak cik saya memang dah dekat sangat dengan orang sini, kemudian kami istilahnya berkeluarga. Alhamdulillah. Itu secara singkat saya lah. Dan insyaAllah kita akan sambung, mungkin kalau ada apa-apa soalan mungkin boleh ditanyakan insyaAllah. Kemudian kita akan mulakan yaitu tentang mengenai tauhid. Karena ilmu tauhid ini adalah antara ilmu yang asas. Biasanya orang menamakan sebagai usuluddin. Walaupun nanti di dalam kitab ini pun akan dijelaskan apa itu ilmu tauhid, apa itu ilmu usuluddin. Cuma kita kenalan dululah. Karena sebelum kita nak masuk tentang kajian tentang usuluddin, maknanya eloknya kita tahu apa itu usuluddin. Walaupun mungkin kita dah pernah belajar dekat mana? Dekat sekolah rendah. Darjah 1, darjah 2, darjah 3 hinggalah darjah khas. Ada namanya subjek tauhid. Dan kita pun dah tahu.
Dan pada hari ini kita akan mengulang semula yaitu tentang subjek tauhid. Cuma pada masa itu mungkin kita gunakan subjek yang ada ataupun yang dikarang ataupun yang mungkin ditulis oleh ustadz-ustadz daripada Majelis Agama Islam. Nah, pada hari ini kita akan mengkaji ataupun membaca ataupun belajar salah satu kitab ulama Nusantara yaitu nama beliau ini adalah Syekh Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fatani ataupun dikenal dengan nama Tuan Minal. Nama lengkap beliau ini adalah Syekh Wan Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fatani daripada Fatani, daerah Kelantan Thailand ya. Fatani, Thailand. Kemudian kalau tengok sejarah beliau ini belajar dekat Mekah. Selepas belajar di pondok dekat negeri Patani, kemudian beliau belajar dekat Kelantan, kemudian terus menyambung ke yaitu ma'had di Makkah Al-Mukarramah. Karena pada masa zaman penjajahan ini ramai ulama-ulama Nusantara yang belajar dekat sana, yaitu contohnya Syekh Daud Al-Fatani, kemudian ada Syekh Yasin Al-Fadani, ada juga Syekh Abdul Somad Al-Falimbani, kemudian Syekh Abdul Rauf As-Singkil, kemudian ramai daripada ulama-ulama Nusantara yang belajar dekat situ. Kemudian juga ketika pada masa itu, karena negeri Arab ini yang mula-mula asalnya adalah mengikuti fahaman ahli sunnah wal jamaah, yaitu Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Tetapi ada suatu masa, yaitu ketika ada pergolakan adanya, yaitu ketika lahirnya namanya pergerakan Wahabi, ataupun yang diasaskan oleh Imam Muhammad bin Abdul Wahab. Itulah mula ada pergolakan. Dan masa itu Muhammad bin Abdul Wahab ini dia atau istilahnya bergabung dengan kerajaan As-Saud. Nah, untuk mendirikan kerajaan Wahabi. Sehingga pernah istilahnya kerajaan Saudi pada masa itu dikuasai oleh Wahabi, walaupun sebelum-belumnya dikuasai oleh Ahli Sunnah. Karena sebelumnya dikuasai oleh yaitu pemerintahan contoh dinasti Utsmaniyah, kemudian yang dipimpin oleh yang terkenal Salahuddin Al-Ayyubi. Jadi maknanya negeri masa itu adalah kebanyakan Ahli Sunnah wal Jamaah, tetapi suatu masa dikuasai oleh Wahabi. Manakala ulama-ulama Nusantara ini kebanyakan adalah ketika negeri Arab dikuasai oleh Ahli Sunnah wal Jamaah. Ada sebagian yang pernah belajar ketika zaman Wahabi. Contohnya adalah Imam Bonjol. Kalau tuan-tuan pernah mendengar nama Imam Bonjol ini belajar ketika masa kerajaan Saudi ataupun masa itu kerajaan Saud dikuasai oleh Wahabi. Sehingga ajaran Imam Bonjol ini mengarah kepada Wahabi. Tetapi ulama-ulama yang lain ini adalah mengikuti fahaman akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, yaitu Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ini adalah sejarah daripada Tuan Minal ataupun buku yang akan kita kaji, yaitu pengarang buku yang akan kita kaji. Maknanya beliau ini adalah mengikuti fahaman akidah Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Kemudian karena bab ini adalah sangat erat berhubungan dengan tauhid, karena tauhid ini adalah asas dalam agama. Kenapa kita nak belajar tauhid? Bukan belajar istilahnya tasawuf, bukan belajar hadis, bukan belajar contoh tafsir. Maknanya kita belajar tentang ilmu tauhid karena ini adalah asas. Memang asas. Dengan tauhid kita akan tahu yaitu tentang keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita belajar istilahnya yang lain sebelum belajar tauhid, ini yang bahaya. Karena asas kita tak kukuh. Tetapi kalau kita asas kita kukuh, insya Allah karena contoh pondasi. Contoh ataupun pondasi ataupun kira apa tiang. Kalau tiang dipacak dekat sungai, tiang ini kokoh. Kalau terkena banjir,
tak akan goyah. Walaupun banjir yang sangat kuat. Demikian juga akidah kita. Akidah kuat. Walaupun ada dari kanan, dari kiri, kita tidak akan goyah. Tetapi kalau akidah hanya saja ikut orang sana sini, memanglah confirm sikit-sikit dari kiri, ikut kiri, ke kanan, ikut kanan. Maksud saya kiri adalah liberal, kanan ini Wahabi ataupun Salafi. Jadi kalau kita naik ke dekat tol, kan ada 3 line. Biasanya tengah ini lebih selamat lah, tengah selamat. Kalau kanan karena mungkin agak keras-keras sedikit, kena lajulah keras. Manakala yang kiri, kalau kiri terus, kalau ada gaung, masuk gaung, maknanya sesat. Ini contoh. Maknanya ini adalah akidah kita yang lurus, itu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Cuma nanti kita mengenal apa itu akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Kita tahu istilahnya yaitu ilmu tauhid, yaitu ilmu yang sangat asas bagi setiap Islam, karena untuk menunjukkan bahwa kita ini mengenal tentang Allah Subhanahu wa taala, sifat-sifat Allah. Tuan-tuan yang hormati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah ilmu tauhid ataupun ilmu usuluddin atau ilmu asas agama. Ini maksudnya. Kemudian di dalam ilmu usuluddin ini biasanya hubungannya sangat erat dengan ilmu tasawuf. Kalau kita belajar ilmu akidah tidak dikaitkan dengan tasawuf pun, ini yang bahaya. Sehingga akidah kita mengarah kepada fahaman Wahabi. Memang confirm biasanya kalau kita istilahnya, karena kadang mengikuti sunnah hadis saja. Kalau tidak ada dalam hadis, tidak ada dalam Al-Quran, ini menjadi kafir kata dia. Memang untuk saya sendiri belajar sebetulnya bukan daripada istilahnya subjek ataupun bidang saya adalah hadis. Mula-mula saya belajar tentang bidang hadis. Manakala dekat pondok ini biasanya ada akidah, ada fiqh. Kemudian ketika saya dekat university, saya mengambil subjek ataupun bidang hadis. Cuma masa itu karena kebetulan saya belajar dekat pondok pun ramai yang belajar tentang akidah. Kemudian pula ketika belajar dekat Mesir, ramai kawan-kawan yang mengikuti aliran Asy'ariyah dan Maturidiyah. Kawan dari Indonesia, Malaysia kebanyakan adalah menentang Wahabi. Alhamdulillah, sehingga saya tidak menjadi seorang Wahabi. Karena kita berisau. Dan memang kalau confirm, kalau biasanya kalau saya karena duduk kampung dekat Indonesia ke pondok, ada orang balik, dia berfikiran agak Wahabi sedikit, memang terus macam dipulaukan oleh masyarakat. Ini biasanya dekat pondok, dekat kampung saya lah kan dekat pondok. Dan alhamdulillah, kalaulah tidak ada pondok, mungkin fahaman Wahabi mungkin sampailah istilahnya meluas. Tetapi karena ada pondok, yaitu antaranya pondok university, insya Allah pahaman Wahabi ini boleh kita istilahnya kurangkan, insya Allah. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, ini maknanya adalah bahwa ilmu tauhid ini adalah sebagai ilmu yang sangat dasar bagi kita, kemudian asas bagi kita. Sebagai istilahnya untuk kita belajar yang lain adalah dengan ilmu tauhid. Kalau tauhid kita kuat, insya Allah kita akan selamat. Walaupun banyak dugaan dari kanan dan kiri. Apatah lagi zaman sekarang. Zaman sekarang kaum liberal ini banyak. Dia menggunakan dalil-dalil yang logik. Demikian juga Wahabi kadang mengambil dari dalil Al-Quran dan Sunnah. Kata kalau tak ada dalam Al-Quran Sunnah, kenapa nak belajar? Apa kita nak jawab? Ini untuk pengenalan sebelum kita masuk, minta maaf lah. Saya jauh, mana kenal lah. Kalau ada orang tanya contoh, nak apalah menambah-nambah? Sudah ada di dalam Al-Quran dan Sunnah, kenapa nak tambah? Apa nak kita jawab contoh? Kita bukan menambah, tetapi kita adalah istilahnya mengamalkan dengan pemahaman yang difaham oleh para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, kemudian ulama salaf, ulama khalaf. Bukan kita menambah, kita nak memahamkan. Padahal kalau contoh, kalau kita berkenaan tentang hadis, yaitu contoh hadis tentang bid'ah,
Kullu bid'atin dolalah, setiap perkara yang baru adalah bid'ah. Wa kullu dolalatin finnar, setiap perkara yang sesat adalah atau yang baru adalah maknanya di neraka. Macam mana? Maknanya kita semua masuk neraka. Kenapa? Semua baru. Mana ada yang perkara lama? Semua istilahnya ada baru. Semua adalah perkara yang baru. Contoh ini yang baru. Penulisan Al-Quran, mushaf Al-Quran yang ada hari ini adalah baru. Kenapa? Pada zaman Rasulullah SAW, Al-Quran ini tidak ditulis dengan baris. Baris hadapan, baris atas, baris bawah. Belum ada lagi. Maknanya kalau sudah ada baris, kita membaca Al-Quran yang ada baris, bid'ah ke tak bid'ah, ini kalau menurut pandangan mereka. Kalau kita tak paham hanya seluruh bid'ah adalah sesat. Menjadi sesat. Kemudian kalau kita pergi ke masjid naik kereta, sesat, kata sesat. Sesat. Kalau tak sesat kita naik lembu ataupun naik keldai. Contoh. Tak boleh. Kemudian kita guna istilahnya handphone. Zaman Rasulullah tak ada. Kalau kita guna pun jadi sesat pula. Kita guna mic ini, kalau nak kata ini sesat, menjadi sesat. Ini contoh. Tetapi ketika mengambil hadis lain, man sanna fil Islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi ayyanqusa min ujurihim syai'un. Sesiapa membuat perkara baharu dalam Islam, perkara yang baik, maka baginya pahala dan pahala orang yang mengamalkannya. Wa man sanna fil Islam sunnatan sayyi'atan falahu wisruha wa wisru man amila biha min ghairi ayyanqusa min ujurihim syai'un. Sesiapa beramal perkara yang tak baik, maknanya, maka baginya adalah dosa dan dosa orang yang mengamalkannya. Maknanya kalau benda ini adalah baik, sesuai ke atau tak sesuai dengan hadis. Sesuai. Maknanya sesuai. Kita contoh yaitu membaca surah Yasin ketika hari Jumat. Baca tahlil hari Jumat. Ada orang cakap kata ini bid'ah lah. Ini sesat lah. Yang mula kita kaji, ini untuk pengenalan dulu, tahlil, kemudian Yasin. Yasin hari Jumat. Kenapa kita tak membaca surah Al-Kahfi ketika hari ataupun Kamis malam Jumat? Kenapa membaca Yasin? Ada orang cakap ini tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini salah. Apa salah? Baginda ini sentiasa membaca Al-Quran ke tak membaca? Membaca. Bila? Hari Jumat membaca ke tak membaca? Confirm membaca. Termasuk Yasin ke tak termasuk Yasin? Insya Allah juga termasuk surah Yasin. Maknanya baginda membaca surah Yasin malam Jumat ke tak membaca? Insya Allah membaca. Dan membaca Al-Quran kira bid'ah ke tak bid'ah? Kemudian membaca surah Yasin bid'ah ke tak bid'ah? Ini dalilnya. Ini maknanya dah jelas dalilnya. Kalau yang menyatakan bid'ah ini, saya pun tak tahulah dalilnya daripada mana. Ini maksudnya. Kemudian kalau surah Al-Kahfi boleh membaca surah Kahfi. Tetapi ini nak memudahkan. Orang ramai kan kadang nak membaca surah Kahfi kan panjang. Contoh. Mungkin bagi yang muda-muda yang biasa membaca, sekejap. Bagi yang contoh lah sudah uzur, ataupun mungkin ada hal, kan panjang baca surah Kahfi kalau tak siap. Mungkin kalau dekat tempat-tempat yang biasa belajar ini okey. Kampung, dekat kampung contoh minta maaf lah. Baca surah Kahfi, bacanya ini macam bacaan imam, contoh Imam Huzaifi yang panjang sangat. Bila nak siap nih? Baru istilahnya dah setengah jam, baru separuh. Padahal kita tengok Isya hanya setengah jam. Bila nak siap? Contoh. Berkemungkinan minta maaf lah Tuan, saya ada hal keluar. Las tinggal imam dan Bilal. Ini contoh. Tapi ketika membaca surah Yasin, insya Allah boleh semua. Ini mudahkan. Tapi kalau kita membaca, dia ada hal. Tapi kalau setiap Jumat biasanya mungkin agak berat sedikit lah. Nak membaca dia ada hal. Baca dekat rumah, senang. Kalau dekat masjid, kita baca surah Yasin. Kemudian kita sambung baca surah Kahfi dekat rumah. Kan tiada memberatkan orang lain.
Basyiru wala tunaziru, berilah istilah yang mudah. Jangan istilahnya tunaziru. Perkara yang mudah saja, yang mudah dahulu sehingga orang ramai datang. Tetapi kalau surah Kahfi mungkin, malam ini surah Kahfi lah. Tak payahlah baca dekat rumah saja contoh. Kalau surah Yasin, ramai yang datang. Nak menarik minat orang datang. Ini maksudnya. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah antara dalil yaitu bahwa Yasin ini kalau orang mengatakan bid'ah ini adalah tidak sesuai. Kemudian tahlil. Tahlil ini apa bacaan yang ada dalam tahlil? Yaitu lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kemudian ada astaghfirullahalazim. Ada baca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ada selawat. Bacaan la ilaha illallah ini sesat ke tak sesat? Kalau tengok. Tak adalah man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah khalisan mukhlisan dakhulal jannah. Sesiapa membaca lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dengan ikhlas akan masuk surga. Dah dijamin surga. Takkan masuk sesat. Kalau sesat masuk neraka. Neraka siapa? Ini jadi masalah. Ini bacaan tahlil. Bacaan yang kedua istighfar. Istighfar ini adalah sangat digalakkan. Bahkan kalau disebutkan baginda ini membaca istighfar, minta ampunan kepada Allah dalam setiap hari 80 kali. Dan hatinya sahih 80 kali. Bukan sedikit. Makanya ininya adalah termasuk kira adalah suatu yang sangat mustahak. Bahkan dianjurkan, digalakkan oleh Islam untuk sentiasa kita membaca istighfar. Walaupun kita minta ampunan kepada Allah adalah maknanya kita kan bertobat, tobat sambal. Maksud tobat sambal adalah kalau makan sambal kita rasa pedas, tapi nikmat pedas, sampailah sakit perut. Taklah, saya tak makan sambal lagi. Esok dah sembuh daripada sakit perut, esok makan lagi sambal. Maksudnya bertobat kita melakukan dosa. Bertobat lagi melakukan dosa lagi. Itu maknanya sambal pedas lah. Pedas sakit perut, esok makan sambal lagi. Contoh. Ini maksud macam kita membaca istighfar. Maknanya sangat digalakkan. Bukan perkara yang sesat. Ini kalau kita belajar tauhid secara betul, mana yang sesat, mana yang tak sesat ini boleh tahu. Kemudian tadi ada bacaan selawat. Memang bacaan selawat ini adalah bacaan yang paling mustahak. Kalau kita berdoa disebutkan dalam hadis sahih, doanya kita tidak akan diangkat ke langit. Doa kita tidak akan diterima. Kemudian ketika berdoa ini adabnya adalah membaca hamdallah, alhamdulillah, kemudian ada selawat. Ini kalau kita tidak ada adab, macam mana? Padahal kita kena ada adab. Dengan Allah kena ada adab. Oleh itulah kalau kita mengatakan Allah ini jangan kata Allah, tetapi firman Allah. Dengan Rasul jangan kata Rasul, kalau boleh sabda Rasulullah. Kalau kita mengatakan kata Allah, kata Rasul ini macam jauh sangat. Allah ini jauh. Padahal kita nak dekat, Allah ini dekat dengan kita. Baginda ini dengan dekat dengan kita. Kita malah mengata orang. Ngata orang, kalau orangnya depan kita, memang kita tak berani nak mengata nama dia terus. Contoh dia nama Tuan Haji, kita panggil nama terus. Kita pun tak berani kita tak berani. Memang tak berani. Tetapi kalau jauh mungkin kita boleh mengata. Maknanya demikian kalau kita depan macam Rasulullah di hadapan kita. Janganlah kata Rasul, tapi sabda Rasulullah. Boleh, sah kita mengatakan kata, tapi tak ada adab, macam tak ada adab. Istilahnya dalam bahasa Arab, man laisal azab kazubab. Orang yang tak ada adab ini macam lalat, minta maaf. Maksudnya adalah orang yang tak ada adab ini biasanya lalat kan kemana-mana tempat tak ada minta izin. Kita tak boleh. Kita adalah orang Islam, kemudian kita umat Nabi Muhammad, kita pun istilahnya orang Melayu yang punya adab yang tinggi. Karena baginda istilahnya diutus adalah inni bu'istu liutammima makarimal ahlak. Aku diutus hanya untuk menyempurnakan ahlak yang mulia. Ini ahlak, maknanya dengan tauhid ini adalah asas, kemudian tasawuf adalah ahlak. Oleh itulah kalau kita gunakan tauhid kemudian dicampur dengan ahlak, yaitu daripada tasawuf, insya Allah tauhid kita akan
selamat. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini sebetulnya banyak ini bukunya. Kemudian kita nak mengenal, mungkin selepas pengenalan sedikit, kita akan mengenal tentang buku Kitab Aqidatun Najin. Apa itu Kitab Aqidatun Najin? Kitab Aqidatun Najin ini adalah kitab syarah daripada buku kecil karya yaitu Syekh As-Sanusi, yaitu Ummul Barohin. Kitab Ummul Barohin kecil bukunya, tetapi yang mensyarahkan, kalau tak silap ini ramai sangat ulama yang mensyarahkan kitab tersebut. Maknanya ini adalah salah satu kitab yang sangat berkah. Kitabnya kecil tapi yang mensyarahkan ini banyak. Kalau di sini dalam syarah ini mungkin ada hinggalah 10 lebih yang mensyarahkan. Kemudian menghasiahkan, menghasiah ini tepi, dijelaskan lagi lafaz-lafaznya. Ini pun ada 10 lebih. Antara syarah yang terkenal yaitu kitab inilah yang di ulama syarah, kitab Aqidatun Najin. Kemudian ada yang kedua yaitu Wasdu Zawajir. Kemudian ada Ad-Dur As-Samin. Banyak. Maknanya ulama Nusantara yang mensyarahkan ini bukan hanya satu. Ada 3-4 ulama Nusantara yang mensyarahkan kitab Ummul Barohin. Ad-Dur As-Samin ini karya Abdullah Al-Fatani. Kemudian Wasdu Zawajir kata ada daripada karangan Syekh Abdullah Al-Fatani juga sama. Kemudian ulama lain ini ada yang mengarang namanya Al-Allamah Ahmad bin Isa Al-Ansori. Kemudian Hasyiah Al-Bajuri. Hasyiah Al-Bajuri ini adalah antara hasyiah yang terkenal mengenai penjelasan kitab Ummul Barohin. Imam Al-Bajuri ini adalah dulu Syekhul Azhar. Beliau adalah Syekhul Azhar ini kalau kita tengok dekat Mesir, posisi beliau ini adalah seperti Perdana Menteri, bukan setakat macam biasa. Posisi Syekhul Azhar ini macam Perdana Menteri. Levelnya bukan level-level yang biasa. Jadi dekat Azhar ini ada nama Perdana Menteri Mesir, kemudian ada Azhar. Kenapa Syekhul Azhar dikira macam Perdana Menteri? Karena di situ ada menteri-menteri sendiri. Menteri Wakaf, Menteri Pendidikan, Azhar ada sendiri. Sehingga kalau dekat Mesir, kedudukan kalau nak duduk, biasanya kan sini ada duduk. Level mereka Syekhul Azhar ini dengan Perdana sama, saing. Ataupun kadang dengan presiden. Kemudian kalau kita nak jemput, contoh, nak jemput Syekhul Azhar datang ke Malaysia, kena ada surat dari Perdana Menteri. Kalau tidak ada surat dari Perdana Menteri, akan ditolak oleh pemerintah Mesir. Karena level dia adalah dah macam kerajaan. Ini Syekhul Azhar. Dan Imam Al-Bajuri walaupun beliau ini adalah seorang Syekhul Azhar, tapi beliau ini banyak karya. Bukan setakat dalam bidang tauhid, tetapi ada buku-buku yang lain. Kalau tak silap sampai 10 karangan kalau tak silap. Ini Imam Al-Bajuri. Kemudian dalam penjelasan mengenai Ummul Barohin ini adalah antara yang muktabar ataupun dibuat rujukan oleh ramai para ulama. Kemudian ada syarah daripada Syekh Ibrahim bin Ahmad Al-Marohini. Kemudian ada syarah Jawahirut Tauhid. Ini adalah syarah-syarah yang banyak diguna di kawasan ataupun di kalangan orang Arab ataupun di kawasan Nusantara. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian kitab Ummul Barohin, karena kitab ini adalah kecil, ini adalah menjelaskan tentang asas daripada tauhid ataupun kira sifat 20. Walaupun ada kitab lain seperti contoh Risalah Tauhid karya Imam Al-Bajuri. Tetapi kitab yang banyak digunakan pakai adalah kitab Ummul Barohin. Kemudian juga syarahnya, yaitu kitab Aqidatun Najin. Mungkin kita buka yang mula-mula kitab
Aqidatun Najin halaman pertama. Ini kitab yang pertama, Aqidatun Najin fi ilmi usuliddin. Iktikad segala orang yang kelepasan daripada sesat dan bid'ah pada bicara usuluddin ataupun usuliddin atas mazhab ahli sunnah wal jamaah dengan bahasa Melayu. Karangan Al-Alim, Al-Allamah, Al-Fahamah, Asy-Syaikh Zainal Abidin bin Muhammad Al-Fatani. Kalau kata Al-Allamah, Al-Alim ini alim, Al-Allamah ini sangat alim maksudnya. Sangat alim. Al-Alim, kena alim bukan alim, ini salah. Kalau Al-Alim seorang yang alim. Tapi kalau Al-Alim, azabun alim, azab yang sangat pedih. Tak boleh seorang alim, tapi alim. Ain dengan A. Bisa. Jangan seorang yang alim. Kalau alim ini jadi maknanya berubah. Yang alim. Yang al-alim, al-allamah. Al-fahamah ini adalah yang mempunyai kefahaman. Ini kitab Aqidatun Najin. Kita buka halaman yang pertama. Muqaddimah biasa baca tak? Kita boleh baca Muqaddimah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-musannif rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana biulumi amin. Biasanya karena ini adab kalau kita membaca buku karangan ulama ada kata wa qala al-musannif rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana biulumi amin, dan musannif berkata semoga Allah memberi manfaat kepada kita juga kepada kaum muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Tuhan yang amat pemurah di dalam negeri dunia ini lagi amat mengasihani akan hambanya yang mukmin di dalam negeri akhirat. Ini adalah penjelasan ataupun maksud bismillah yang lengkaplah penuh. Yaitu Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Tuhan, Allah Tuhan yang amat pemurah, yaitu Ar-Rahman, yang amat pemurah di dalam negeri dunia. Nanti kan kita mengenal Ar-Rahman, Ar-Rahman yang maha pemurah. Kalau dalam ini kan hanya yang maha pemurah, tapi sini yang maha pemurah di dalam negeri dunia. Maknanya Ar-Rahman ini khas di dunia sahaja. Kepada siapa? Seluruh umat manusia, kemudian kalangan jin, kalangan setan, kalangan hewan pun mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Antara rahmat yang diberikan adalah nikmat kehidupan. Maknanya semua dapat hidup. Yang kafir, yang sesat, jin, setan, hewan, lagi yang mukmin dan Islam, dah jelas. Yang bukan Islam pun mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala ketika di dunia. Maknanya semuanya lah mendapat rahmat daripada sifat Ar-Rahman di dalam negeri dunia. Kemudian lagi Ar-Rahim, lagi amat mengasihani akan hambanya yang mukmin di dalam negeri akhirat. Tetapi hari ini kadang dekat sekolah ini dengan menyebut nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani, itu saja. Sehingga kadang maknanya kurang. Kalau orang tanya kepada siapa mengasihani, orang cakap mungkin sama, padahal tak sama. Ar-Rahman dengan Ar-Rahim tak sama. Ar-Rahim di sini jelas, di dalam negeri akhirat, maknanya khas bagi orang Islam. Selain orang Islam tidak ada mendapat rahmat. Contoh syafaat hanya bagi orang Islam. Kemudian yang iman hanya orang yang beriman sahaja. Maknanya binatang nanti akan lebur, yang kafir nanti akan disiksa, setan pun akan disiksa. Kemudian jin, karena kalangan jin ini seperti manusia, ada yang Islam dan ada yang kafir. Yang Islam akan masuk surga, demikian juga akan mendapat hisab. Manakala yang kafir, samalah akan masuk neraka. Ini maksud Bismillahirrahmanirrahim yang sempurna ataupun yang lebih lengkap maknanya.
Maknanya yaitu Syekh Zainal Abidin Al-Fatani ini menggunakan makna ini adalah yang lebih lengkap berbanding dengan istilahnya syarah-syarah sekarang ini. Contohlah kadang hari ini kadang pengajaran ini adalah yang singkat saja. Kadang yang penuh panjang-panjang, kadang tak diajarkan. Contoh, Sami'allah. Biasanya kan Sami'allahu liman hamidah. Kita hanya Rabbana walakal hamd. Dulu kita diajar Sami'allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'd. Ini ketika kecil saya diajar seperti itu. Kalau nawaitul wudu'a li rafil hadasil ashori lillahi ta'ala. Kemudian kita nawaitul wudu'a lillahi ta'ala. Itu saja. Ataupun usolli fardhu subhi raq'ataini mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Lengkap. Sekarang ini disingkat. Kata tak faham, tak hafal. Ini istilahnya pengajaran hari ini beza dengan pengajaran zaman ketika kita masih kecil atau zaman pondok. Oleh itulah kadang pengajaran pondok walaupun pengajarannya adalah macam, kalau kita tengok pengajaran pondok belajar, kalau sekarang ini senanglah tuan-tuan boleh duduk. Zaman saya dekat pondok ini belajar kalau saya belajar pondok ini kecil, tempatnya kecil. Kemudian kalau duduk memang tak boleh menjaga penjarakan. Tak ada istilah penjaga jarakan. Bahkan menyempitkan penjarakan. Memang sangat berinilah antara satu dengan yang lain ini macam soft solat ini masih ini macam soft solat. Kita jarak, itu mengaji. Kemudian kalau yang datang awal memang dari depan. Dan kemudian kalau istilahnya hari pertama, hari kedua kena depan, nanti kita yang lambat-lambat hanya dapat dekat belakang. Nih, ketika mondok. Kemudian mondok itu bukan setakat kita mengaji seminggu sekali, 2 minggu sekali. Saya setiap hari. Yaitu kita belajar ini tiap hari. Mungkin contoh lepas maghrib, lepas isya, lepas subuh, kadang pagi. Ini mengaji, kemudian sampai istilahnya kita cepat-cepat. Siapa yang cepat ini yang dapat ini cepat. Tetapi kadang kalau istilahnya yang awal-awal ini, karena biasanya dia sudah ada tempat macam dicop. Ini tempatku tak boleh orang masuk. Contoh. Ya kadang kita nak masuk ini payah. Ini dekat pondok. Tapi hari ini kita alhamdulillah istilahnya bolehlah ada ikon. Kalau saya tak ada ikon, kemudian tak ada pula kadang ini tak jelas. Dengar pun tak jelas. Kadang kalau tak sempat, memang tak sempat nak masuk. Kadang kita di luar, contoh dekat surau. Membaca dekat surau, kadang tak ngerti ayatnya dari luar. Jauh, kadang dekat luar sana. Karena kalau dekat pondok saya dulu ada 5.000 orang. Kemudian yang mengaji kadang ada dalam, kalau untuk kiai yang asal, kadang dalam 200 itulah. 200 lebih kadang. Pondok kecil mungkin separuh ini. Oleh itulah kadang kita di luar. Kita mengaji dekat luar. Tapi alhamdulillah, walaupun ngaji sedikit-sedikit, itulah pengajaran dekat pondok. Itulah dekat pondok. Insya Allah, walaupun pondok Unicity ini ada ikon, insya Allah mungkin kita dapat hasil yang sama seperti dekat pondok-pondok yang ada zaman dahulu, insya Allah. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kitab, karena di sini ada 2 buku. Yang pertama menggunakan bahasa Melayu, yang kedua itu menggunakan Jawi. Jawi inilah Jawi. Kalau ini saya ada photostat, ini kitab Jawi juga. Saya mengaji kitab macam ini. Tulisannya macam itu, tapi dulu masa dekat pondok bukan bahasa tulisan Jawi, tapi Arab. Saya menggunakan bahasa Arab. Memang dekat pondok ada tulisan istilahnya kitab yang jaranglah menggunakan tulisan bahasa Jawi Melayu. Bahkan mungkin dalam tak sampai 1%, sedikit sangat. Kebanyakan adalah bahasa Arab. Yang ada mungkin bukan Jawi Melayu tapi Jawi Jawa. Jawi Jawa. Ada, tapi ini biasanya untuk macam pelajar-pelajar yang baru belajar, yang masuk awal-awal ini adalah yang menggunakan Jawa.
Tapi yang biasanya dah masuk yang tingkat sana madrasah ibtidaiyah ini dah menggunakan bahasa Arab penuh. Walaupun kadang tak faham. Tetapi karena memang guna bahasa Arab, tetaplah kena belajar. InsyaAllah. Tuan-tuan, puan-puan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Inilah lari-lari ke sana sini. Tak apa kan? Boleh. InsyaAllah. Kemudian di dalam kitab ini adalah antara kitab, ini belum mukadimah lagi, kita baru baca bismillah. Tak apa akan menjelaskan. Mananya yaitu kitab yang menjelaskan tentang yaitu fahaman ataupun tauhid mengikuti aliran akidah ahli sunnah wal jamaah. Kemudian dalam akidah ahli sunnah wal jamaah ini ada aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Kemudian di sini ada fahaman ulama salaf, kemudian ulama khalaf, kemudian fahaman sekarang. Kemudian akidah ahli sunnah wal jamaah yang asalnya kalau lihat sejarah, ini sudah ada ketika zaman baginda Nabi SAW. Tetapi ketika zaman itu tidak ada istilahnya timbul permasalahan tentang akidah. Karena kalau kita ada apa-apa masalah terus rujuk kepada baginda Nabi SAW. Kemudian ketika zaman sahabat pun tiada hal. Kemudian zaman tabi'in pun belum ada. Oleh itulah sebutkan khairul qurun qurni. Sebaik kurun adalah kurunku, yaitu kurun baginda, kurun sahabat. Kemudian summa yalunahum, selepasnya. Zaman tabi'in, kemudian tabi'ut tabi'in. Kemudian selepas mulanya itulah istilahnya ada mungkin permasalahan berkenaan dengan akidah, yaitu contohnya lahirnya fahaman Syiah, kemudian fahaman Khawarij. Cuma pada masa itu pun belum nampak sangat. Syiah yang awal-awal ini belum nampak sangat. Kemudian lepas-lepas kemudian ada seorang ulama yaitu namanya Hasan Al-Basri, yaitu seorang mengikut tabi'ut tabi'in. Beliau mengasaskan ataupun menjelaskan tentang akidah ahli sunnah wal jamaah. Kemudian ada Imam Ahmad bin Hambal. Jadi pada selepas mula itulah ada dikenal sebagai fahaman akidah ahli sunnah wal jamaah untuk membezakan dengan fahaman lain, yaitu fahaman Mu'tazilah, fahaman Syiah, kemudian fahaman Khawarij. Kemudian selepas-lepasnya jauh, nanti kita nak mengenal namanya Imam Asy'ari. Jadi fahaman Mu'tazilah ini sampailah lama. Kemudian suatu ketika ada seorang ulama yang mengikuti fahaman, maknanya ketika awal ini seorang ulama mengikuti fahaman mulanya akidah ahli sunnah wal jamaah. Tetapi dia berdebat dengan gurunya yaitu Imam Hasan Al-Basri, yaitu Wasil bin Atha. Kemudian akhirnya Wasil bin Atha ini menciptakan fahaman yaitu Mu'tazilah. Itulah asal mula dari Mu'tazilah. Kemudian las-las hinggalah ketika zaman Imam Asy'ari. Imam Asy'ari pun ketika umur sebelum 10 tahun, ayahnya adalah seorang ahli sunnah wal jamaah. Mengikuti fahaman ahli sunnah wal jamaah. Maknya pun ikut ahli sunnah wal jamaah. Tetapi ketika dah umur 10 tahun, ini bercerai. Kemudian maknya pula kawin dengan pemimpin ataupun imam besar dalam mazhab Mu'tazilah. Biasalah macam biasa, kalau seorang budak kecil, dia hidup dengan ayah yang berfahaman Mu'tazilah dan diajar oleh ayahnya dengan fahaman Mu'tazilah. Karena masa kecil belum boleh beza mana Asy'ariyah, mana Maturidiyah contohlah, mana Wahabi, mana Salafi. Kita kan tak tahu ketika kecil. Ketika masih budak-budak, istilahnya masih sekolah rendah, belum tahu lagi. Demikian juga Imam Asy'ari, mulanya belum tahu, diajar tentang fahaman Mu'tazilah hingga besar, hingga umur 40 tahun. Sehingga ketika umur 40 tahun, Imam Asy'ari ini
mula-mulanya adalah bermimpi berjumpa dengan baginda Nabi SAW. Berjumpa bermimpi hinggalah 3 kali. Suruh membela yaitu istilahnya akidah umat Nabi Muhammad. Hingga yang ketiga akhirnya tersedar. Akhirnya selepas tersedar, kemudian Imam Asy'ari ketika umur 40 tahun keluar ke Padang ataupun ke Masjid Jami'. Karena masa itu Imam Asy'ari adalah ulama besar. Contoh kalau zaman sekarang macam Datuk Nogatot dekat Johor kan semua tahu. Itulah posisi Imam Asy'ari pada masa itu, dikenal orang ramai. Keluar ke Masjid Jami' ataupun ada menyatakan dekat pasar, kemudian menyatakan pada hari ini aku nama contoh Asy'ari yang mulanya berpahaman Mu'tazilah, hari ini aku keluar daripada Mu'tazilah dan kembali kepada fahaman akidah ahli sunnah wal jamaah. Bukan mengasaskan tapi kembali kepada fahaman akidah ahli sunnah wal jamaah, yaitu yang mula-mula diasaskan oleh Imam Ahmad bin Hambal, kemudian juga oleh yaitu Imam Hasan Al-Basri. Nah, itulah kembali, bukan mengasaskan semula. Cuma selepas itu kemudian Imam Asy'ari menambah baik, kemudian diijtihad lagi sehingga lahirlah fahaman ataupun akidah yaitu Asy'ariyah dan Asy'ariyah, karena Imam Asy'ari dinamakan Asy'ariyah. Kemudian siapa pula istilahnya Imam Al-Maturidi. Maknanya selepas kita mengenal Imam Asy'ari, maknanya Imam Asy'ari memang mulanya adalah fahaman Mu'tazilah, tetapi ketika selepas umur 40 tahun beliau kembali kepada fahaman ahli sunnah wal jamaah. Kita nak menolak orang Wahabi ataupun kumpulan yang menyatakan bahwa Imam Asy'ari adalah Mu'tazilah. Ini adalah tak betul. Karena ketika umur 40 tahun, Imam Asy'ari menyatakan keluar dari fahaman Mu'tazilah dan kembali kepada akidah ahli sunnah wal jamaah. Kemudian siapa pula Imam Maturidi? Kenapa istilahnya Imam Asy'ari dan Maturidi? Imam Maturidi, Abu Mansur Al-Maturidi ini hidup jauh daripada Imam Asy'ari. Imam Maturidi ini dekat namanya negeri Uzbekistan, kawasan Uzbekistan. Dan beliau ini walaupun keadaannya jauh tetapi mempunyai fahaman yang sama, yaitu mengikuti fahaman akidah ahli sunnah wal jamaah. Kemudian apa beza fahaman Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah? Sebetulnya fahaman mereka hampir sama. Asas daripada fahaman Imam Asy'ari ini adalah Al-Quran, As-Sunnah, kemudian juga fahaman daripada pandangan ulama salafus soleh sama. Cuma ketika Imam Abu Mansur Al-Maturidi ini ada istilah namanya yaitu ada pentakwilan ataupun lebih mengarah kepada penjelasan yang lebih luas. Ini Abu Mansur Al-Maturidi. Maknanya kedua-duanya adalah sama. Kemudian adakah fahaman Imam Asy'ari kemudian Imam Maturidi ini adalah fahaman yang minoriti ataupun majority? Kalau kita tengok yaitu dalam sejarah, fahaman Asy'ari ini adalah kalau dekat Mesir, dekat negeri-negeri Syria, kemudian Irak dan lain-lain ini, kemudian Nusantara, Indonesia, Malaysia, Brunei, kemudian sebagian Thailand, ini adalah mengikuti fahaman Asy'ari. Kemudian banyak negeri mengikuti Imam Asy'ari. Kemudian yang sebelah-sebelah Asia, kemudian Eropa ini adalah mengikuti Imam Al-Maturidi, Abu Mansur Al-Maturidi. Hampir seluruh dunia ini mengikuti fahaman Asy'ari dan Al-Maturidi. Maknanya majority ke minority? Majority. Oleh itulah kita jangan risau, jangan takut. Ada orang mengatakan ini. Kita yang paling banyak majority. Jangan risau, jangan takut. Kalau ada yang mengatakan ini, sesat. Ini. Padahal fahaman yang diikuti oleh majority umat Islam, bukan dekat Malaysia, seluruh dunia.
Ini yang kadang mungkin dekat Malaysia, tak, seluruh dunia. Dekat Mesir nih, banyakan adalah Asy'ari dan Maturidi. Kemudian fahaman Wahabi, minta maaf lah, sini tak ada yang Perlis ya. Dekat Perlis biasanya di Malaysia banyak Perlis itulah. Kemudian dekat mungkin negeri-negeri lain, contoh mungkin Jordan ada sedikit. Kemudian dekat Saudi Arabia ini memang banyakkan fahaman Wahabi. Indonesia ada, yaitu biasanya daripada kalangan yang Salafi ataupun minta maaf ada ajaran Muhammadiyah. Ini mengarah sedikit kepada Wahabi. Adalah yang fahaman lain. Ini maknanya fahaman Asy'ari dan Maturidi adalah diikuti oleh majoriti umat Islam di seluruh dunia, bukan minoriti. Ini yang kadang pemahaman orang menyatakan, kita ini macam inilah. Kenapa istilahnya mereka ini banyak kuat suaranya? Karena mereka ini kadang menggunakan dalil kuat. Kadang istilahnya kita sebagai akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah adalah menggunakan namanya akhlak. Sehingga kalau istilahnya ada orang istilahnya suaranya kuat, kita kadang tak nak istilahnya menentang. Oleh itulah kita kadang tak nampak macam sedikit, padahal paling ramai. Tuan-tuan, puan-puan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian fahaman Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah ini adalah maknanya sama dengan fahaman yang diasaskan oleh Imam Ahmad bin Hanbal, kemudian juga oleh istilahnya ulama-ulama sebelumnya. Manakala fahaman yang ada yang menyatakan bahwa fahaman ini adalah fahaman yang berasaskan kepada fahaman Imam Ahmad bin Hanbal, ini adalah kalau tengok sejarah ini adalah tak betul. Antara fahaman yang mendakwa yaitu tentang sifat ataupun akidah 3 serangkai. Mungkin kita pun sering mendengar istilah 3 serangkai. 3 serangkai yaitu uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat. Maknanya fahaman 3 serangkai ini kalau kita lihat fahaman ini pun bukan daripada pandangan Imam Ahmad bin Hanbal, tetapi diasaskan oleh Imam Ibni Taimiyah. Ini saya membaca buku daripada penjelasan Profesor Dr. Umar Abdullah Kamil. Pembagian tauhid pada rububiyah, kemudian uluhiyah, asma wa sifat ini adalah tidak pernah dikenal sebelum Imam Ibni Taimiyah. Maknanya yang mengasaskan 3 serangkai ini adalah Imam Ibni Taimiyah. Ini menurut pandangan Profesor Dr. Umar Abdullah Kamil. Kemudian di sini penjelasan tentang tauhid rububiyah. Ini adalah penjelasan ini yang istilahnya menjelaskan tentang tauhid di dalam sifat Allah, yaitu tentang zat Allah itu. Zat Allah seperti ini. Kemudian tauhid uluhiyah ini adalah tentang ibadah. Kemudian asma wa sifat ini adalah menetapkan asma-asma Allah, kemudian sifat-sifat Allah yang ma'ruf yang ada di dalam Al-Quran. Ini penjelasannya. Tetapi inilah kadang yang hari ini istilahnya yang menjadi masalah. Kadang mereka menyatakan tentang contoh tentang kita kan ada sama dan basor. Mereka pun ada mengenal sami'un basir. Kata mereka kalau sama dan basor ini seperti makna yang adalah hakikat. Karena saya ada membaca buku ini tentang buku ini kalau istilahnya mana ada buku karangan orang Arab, tapi kalau boleh ini kena hati-hatilah, walaupun buku ini adalah ditahqiq ataupun dijelaskan oleh ramai ulama, tetapi saya lihat ini buku ini menyatakan bahwa akidah Asy'ariyah dan Maturidi ini tidak sesuai dengan as-sunnah. Saya baru baca buku tadi. Dan buku ini menyatakan bahwa contohlah tentang tadilah sifat yad.
Yat ini kena dimaknakan dalam Al-Quran karena ini sudah jelas dalam Al-Quran. Manakala kita sebagai fahaman Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah, kalau yat tangan, kita takwil kepada kuasa Allah Subhanahu wa taala. Mereka menyatakan yat tangan macam yang ada. Kita tak boleh. Kalau macam itu kita jadi mujassamah. Padahal Allah ini adalah mukhalafatu lil hawadis. Tak sama dengan makhluk. Nah, kemudian contoh yang kedua yaitu sama dan basar. Sama mendengar, basar melihat, macam makhluk. Kalau kita akidah ahli sunnah wal jamaah Asy'ariyah dan Maturidiyah, kita punya makna lain ditakwilkan. Ini maksudnya. Kita nak jelas, nak faham apa maksud makna tersebut. Oleh itulah kalau kita memahamkan sesuatu tetapi kita tidak menggunakan istilahnya penjelasan daripada ulama, kita hanya menggunakan Al-Quran dan Sunnah, memang kadang tak faham. Memang betul tak faham, menjadi salah. Kadang dijelaskan, contohlah tentang solat. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Solatlah, aku melihat kamu, melihat aku solat. Solatnya macam mana ya? Kemudian ada penjelasan dari hadis lain. Ketika solat asar seperti ini, maghrib seperti ini. Ini penjelasan. Kemudian pun belum jelas lagi. Kemudian apa yang dibaca? Oh, surah Al-Fatihah. Kemudian surah Fatihah. Tapi ini hanya perintah. Perintahnya wajib, sunnah harus. Daripada mana kita tahu bahwa ini adalah wajib, sunnah ataupun harus? Yaitu daripada penjelasan para ulama. Bukan daripada dalam Al-Quran kebanyakan, kalau Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Sallu, berselawatlah. Ini wajib ke sunat? Maknanya kita nak tahu wajib dan sunat daripada para ulama. Kita nak lihat, adakah istilahnya ayat Al-Quran ini dijelaskan oleh hadis bahwa ayat ini menunjukkan tentang sunat? Tak ada. Tak ada. Hanya perintah saja. Mana kita tahu bahwa ini hanya wajib, ianya sunat adalah daripada penjelasan para ulama. Daripada mana? Mereka belajar ijtihad. Dan ijtihad adakah ianya boleh? Dah jelas. Karena ketika Sayyidina istilahnya Mu'ad bin Jabal nak diutus oleh baginda untuk menjadi gubernur dekat Yaman, baginda menyatakan, kalau ada suatu hal, apa yang akan kamu lakukan? Saya akan istilahnya memberi istilahnya dalam hukum hakam berlandaskan kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Kalau tidak ada dalam Al-Quran dan As-Sunnah, ini mafhum hadisnya, berijtihad dengan pendapatku. Mana ijtihad? Dan baginda membolehkan. Maknanya ketika zaman Rasul pun sudah ada ijtihad. Dan ijtihad pada hari ini dah banyak. Kalau hari ini tidak ada ijtihad, mungkin kita tak boleh menggunakan istilah nak haji menggunakan bank. Contoh, nak menggunakan haji menggunakan kapal terbang. Kalau istilahnya kita tak nak haji, contohlah ketika zaman Rasul kita naik haji menggunakan sampan. Kenapa? Karena kita tak nak istilahnya perkara yang baru, contoh. Tetapi karena kita ada ijtihad sehingga boleh. Mananya mungkin di ijtihad, ada mana ijtihad, kemudian ada namanya ijma, ada kias, dikiaskan dengan hukum yang sesuai. Kalau tak sesuai, apa nak guna mana yang sesuai. Ini maksudnya istilah ijtihad yang sering kita guna pada hari ini. Tuan-tuan, puan-puan yang hormati Allah Subhanahu wa taala, maknanya tauhid 3 serangkai ini diasaskan mula-mula bukan daripada Imam Ahmad bin Hanbal, tetapi kadang kumpulan mereka mendakwa bahwa 3 serangkai ini adalah daripada fahaman Imam Ahmad bin Hanbal. Maknanya penjelasan ini adalah tidak sesuai. Maknanya bermula daripada Imam Ibni Taimiyah. Kemudian dengan adanya 3 serangkai inilah yang kadang menyebabkan, oh ini adalah perkara yang baru yang sesat. Ini adalah syirik. Ini adalah kufur. Ini daripada asas 3 serangkai.
Kemudian menyatakan mujassama, yaitu asma wa sifat. Ini menjabarkan ada mujassama daripada 3 serangkai. Nah, ini yang bahaya. Kenapa kita tidak boleh menggunakan ataupun menjadi fahaman Wahabi? Karena kalau kita belajar tentang Wahabi kemudian menjadi Wahabi, ini risau kalau kita sikit-sikit mensyirikkan orang, mengkafirkan orang, memujasamahkan ataupun mentajimkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan benda ini membawa kepada perkara yang sangat berat. Kalau kita mengkufurkan orang dan orang tersebut tidak kafir, kita yang kena hukumnya, bukan orang lain, kita sendiri. Ini bahaya. Kalau mensyirikkan orang, dia tak syirik, kita menjadi kena hukum. Kalau kita mensesatkan, oleh itulah kadang siapa yang sesat? Kita ke dia contoh. Nak mengatakan tahlil sesat, siapa yang betul? Kita ke dia, ini contoh. Karena ada jelas dalilnya, ini contoh. Maka kalau kita mengikuti fahaman Wahabi ini risau, sikit-sikit mensyirikkan, ini tak sunnah. Kalau ini tak sunnah tak apa. Tapi kalau yang sesat, bid'ah ini sesat, ini yang masalah. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, ini lari-lari ke sana sini tak apalah. Walaupun penjelasan lari-lari. Kemudian di sini kita baca alhamdulillah, baru permulaan ini. Baru pengenalan. Alhamdulillahil munfaridi bil i'dami wal ijadi al munazzahi an syawaizin naqsi wal addadi. Segala puji bagi Allah yang tunggal, Dia dengan mentiadakan mungkin dan dengan mengadakan Dia lagi yang maha suci Dia daripada segala yang bercampur kekurangan dan segala lawan, yakni tiada datang segala lawan sifat kamalatnya. Banyak nyanyinya, banyak sangat. Ini memang salah satu bahasa klasik, ada dia, nya. Banyaknya. Maknanya alhamdu. Kita ada istilah alhamdu. Alhamdulillah. Kenapa dimulakan dengan al-munfaridi? Maknanya ini adalah karena seorang yang al-alim, al-allamah, ini tahulah mana al-munazzahi bil i'dami, nak menunjukkan bahwa Allah ini adalah mentiadakan yang mungkin dengan mengadakan Dia. Maknanya wal ijadi, ada sifat wujud, qidam, bako. Munazzahi ini adalah bil i'dami, maknanya tentang istilah sifat. Kalau wujud ini tidak mungkin adam. Nah, maksudnya seperti itu. Ini nak menunjukkan bahwa ketika permulaan dah menjelaskan tentang ilmu tauhid. Dari awal mula kitab, daripada muqaddimah dah tahu bahwa ini adalah tentang kitab tauhid. Biasanya kan kalau kita contohlah tentang biasanya Jumat, contoh Jumat. Khutbah contoh berkenaan dengan COVID-19. Jadi awal-awal ini dijelaskan tentang musibah, balak, bilahi. Awal-awal. Kemudian selepasnya pun dijelaskan tentang wabak. Ataupun contoh ketika awal-awal dijelaskan tentang contohlah bulan Syawal. Sehingga ayat yang dibaca pun berkenaan dengan silaturahim. Demikian juga kitab. Kitab pun dimulakan dengan muqaddimah yang berkenaan dengan ilmu tauhid, yaitu al-munfaridi yang menyendiri, tauhid bil idami wal ijadi dan maujud. Munfaridi ini macam tauhid lah, bahwa Allah ini hanya satu. Maknanya di sini berarti tentang ilmu tauhid. Kemudian ijad ada tentang ilmu wujud, kita bako. Al-munazzahi an syawaidin naqsi, yang bersih. Di sini maha suci daripada segala yang bercampur kekurangan. Maknanya kita nak membersihkan Allah daripada sifat-sifat yang tidak sesuai dengan Allah, yaitu yang muhal, mustahil. Kan ada sifat yang wajib, ada sifat yang mustahil. Ini yang kita akan kaji. Wal addadi, makna kebalikan tadi. Syawaitin naqsi
wal idati kebalikan. Wujud, adam, kidam, bako, mukhalafatul hadasi. Makna nanti ada kebalikan ataupun kebalikan daripada sifat ataupun lawan daripada sifat tersebut. Kemudian alhamdulillah. Pernyataan alhamdulillah. Kita hari-hari sering baca alhamdulillahirabbil alamin. Apa maksud daripada alhamdulillah? Apa maksud alhamdulillah? Apa kaitannya dengan penjelasan dekat sini? Mana alhamdulillah, kita memuji kepada Allah. Pujian kepada Allah. Kemudian ada asyukru, syukur kepada Allah. Antara syukur dengan pujian ini hampir sama. Cuma syukur biasanya lebih, ada menyatakan lebih umum berbanding hamdu ataupun pujian. Memuji. Pun kalau awal-awal kita alhamdulillah, memuji kepada Allah dulu, memuji. Allah pun menyatakan supaya memuji Allah. Maknanya kalau dengan yang lain pun istilahnya pun kena memuji. Maknanya hambanya ini layak, bahkan sangat layak untuk memuji Allah. Maknanya dimulakan dengan alhamdulillah, maknanya kita kena memuji kepada Allah. Pujian itu dengan apa? Pujian maknanya macam-macam lah, macam bersyukur. Kita nak pergi haji kena ada doa kesyukuran dengan rasa syukur, alhamdulillah. Ini maksudnya. Janganlah istilahnya ketika ada orang meninggal kita doa kesyukuran meninggal dunia. Kan tak sesuai. Doa kesyukuran biasanya adalah berkenaan dengan kenikmatan. Jaranglah ada orang istilahnya baru accident kita memang kadang kesyukuran boleh, tapi kalau ada orang meninggal, baru meninggal doa kesyukuran meninggal dunia ayah kami, tak sesuai. Maknanya adalah doa selamat ataupun doa istilahnya doa mendoakanlah kepada arwah yang meninggal dunia. Ataupun kadang ada orang meninggal dunia, biasanya kan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tiba-tiba jiran sebelah meninggal, accident, alhamdulillahirabbil alamin. Kalau macam itu memang kita kena tumbuk orang lah. Ini ayah aku meninggal, dia alhamdulillah. Contoh, kena tumbuk. Tak boleh. Nak sesuai dengan pujian. Kalau innalillah biasanya adalah untuk musibah. Takkan ketika istilahnya musibah dengan alhamdulillah, ketika kita istilahnya aku dapat rezeki atau contohlah alhamdulillah aku, contoh bukan ini, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, aku naik pangkat. Ada? Tak ada. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, aku dapat duit 1 juta. Contoh, ini tak sesuai. Maka dengan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Kekurangan sekalian yakni tiada datang lawan. Ini maksud syukur. Kemudian sifat-sifat ini nak menunjukkan bahwa kita akan belajar tentang ilmu tauhid ataupun sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian selepasnya itu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul qadimu al mukhalifu lima adahu minal kainat al baqi wa halikun kullama adahu minal mahluqat. Wa asyhadu an la ilaha illallah. Biasanya syahadat ini pasti 2. Syahadat dengan bersaksi kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu aku naik saksi bahwa tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar melainkan Allah. Ini ada tambahan. Tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar melainkan Allah. Ini tambahannya. Biasanya kalau ini kan aku naik saksi bahwa tiada Tuhan melainkan Allah. Boleh. Tetapi kalau ditambah yang disembah dengan sebenar, ini kan lebih jelas pahamannya. Maknanya kita lebih faham. Padahal dia Esa ataupun Esa dia. Ini bahasanya duduk alik. Padahal dia ini Esa. Kemudian tiada sekutu baginya. Wahdahu la syarikalah. Tiada sekutu baginya. Al-Qadimu lagi yang qadim.
Kemudian al-mukhalifu lima adahu minal kainat, lagi yang bersalahan bagi segala yang lainnya daripada segala kainat. Kainat ini adalah sekarang yang ada di alam semesta. Lagi yang kekal dia. Dan fana ataupun rosak tiap-tiap barang yang lain daripadanya, daripada sekalian. Maknanya dengan bacaan syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu rasuluh. Mana syahadat ini adalah permulaan orang nak masuk Islam pun dengan bacaan dua kalimah syahadat. Maknanya tadi dah jelaslah maknanya tahlil ini. Padahal tahlil ini adalah orang yang mula masuk Islam, takkan orang menjadi sesat. Maka tahlil ini adalah sesuatu amalan yang memang digalakkan oleh syarak. Dengan makna naik saksi, saksi, bersaksi. Biasanya kan kalau ada apa-apa kita bersaksi. Aku bersaksi. Di sini untuk bersaksi bahwa tiada Tuhan melainkan Allah. Wahdahu, hanya satu, yang esa. Ini makna esa. Ini pun kita tak bolehlah kalau kita menggunakan istilah zaman sekarang agama monoteisme, yang satu, Tuhan satu. Memang boleh, tetapi maksud monoteisme ini sebetulnya kalau Islam ini tak sesuai. Allah ini monoteisme ini tak sesuai. Karena ini perkataan falsafah. Karena wahid ataupun tauhid ataupun Allah ini esa ini adalah macam qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad. Tidak punya anak dan tidak dianakan. Kemudian di sini dimaksudkan adalah bahwa Allah la syarikalah, tidak ada sekutu, tidak ada sekutu. Walaupun menyatakan Tuhan ini satu, tetapi ada sekutu, ini yang menjadi masalah. Ini yang masalah hari ini. Menyatakan Allah ini satu, tetapi kemudian pergi ke pokok, kemudian minta tolong kepada mambang penunggu pokok. Ataupun kadang contohlah berdoa ada, wahai mambang kanan, wahai mambang kiri. Contoh. Ini tak boleh. Karena maknanya nanti ada syarikah. Ada yang berkongsi. Pada Allah adalah la syarikah. La syarikalah. Oleh itulah kalau contoh, biasanya kita pergi, contoh sakit kadang tak boleh sehat-sehat, ada pomoh terkenal, kita pergi. Kadang pomoh-pomoh ini kebanyakan adalah menggunakan hadam daripada kalangan, memang confirmlah jarang kalangan malaikat. Kalau hadam banyakkan kalangan jin ataupun syaitan. Maknanya pomoh ini dah ataupun melakukan syirik. Kalau kita pergi ke pomoh yang melakukan syirik, maknanya kita juga sama seperti pomoh tersebut. Oleh itulah maknanya kalau kita pergi, kita menjadi syirik. Melainkan istilahnya, tapi biasanya kalau istilahnya contohlah pomoh, dia amalannya bukan Islam, biasanya bukan dipanggil pomoh. Tabib ke ataupun tuk guru ke tuk kiai. Tapi biasanya pomoh kebanyakan adalah macam itulah. Dia mengikuti fahaman yang sesat. Karena ketika beramal, walaupun bacaannya sama, kadang asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baca selawat. Wahai mambang kanan, wahai mambang kiri, wahai mambang penunggu pokok, wahai mambang penunggu bumi, mambang penunggu langit, aku minta tolong. Ini kan menjadi benda yang tak betul. Walaupun mulanya beribadah kepada Allah, tapi mensyirikkan Allah dengan mambang tersebut. Karena minta tolong menyatakan bahwa Allah ini adalah perlu, bukan qiyamuhu binafsi, tetapi minta tolong kepada yang lain selain daripada Allah, maka kita dah melakukan unsur
kesyirikan. Dan syirik ini adalah salah satu dosa besar di sisi Islam. Kita tak boleh. Maknanya di sini wahdahu la syarikalah, bahwa Allah hanya satu. Kalau ada Tuhan, tetapi ada anak ataupun mak, ini bukan tauhid. Minta maaf lah contoh agama Kristen. Dia menyatakan sebagai Tuhan ini satu, tapi mereka ada Tuhan anak, kemudian mak. Ini tidak sesuai. Tak sesuai dengan pahaman Islam. Tapi mungkin bagi pahaman mereka ini sesuai. Tapi pahaman Islam kita tak menyatakan demikian. Kemudian dengan agama lain pun sama. Agama lain kadang menyatakan katanya Tuhan satu, tetapi ada Tuhan yang lain. Dewa-dewa contoh. Maka ini adalah tak sesuai. Bagi Islam, Allah hanya satu. Oleh itulah kita menyatakan perkataan Allah ini hanya satu. Kita tak boleh menggunakan Allah yang digunakan oleh agama lain. Karena Allah yang dianuti oleh umat Islam ini adalah la syarikalah, kemudian qiyamuhu binafsih, mukhalafatu lil hawadis. Maknanya Allah ini hanya satu esa, kemudian berdiri sendiri, tidak sama dengan makhluk, wujud kita pokok semua. Ini Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini maksud Allah yang menjadi Tuhan umat Islam. Karena kalau dekat negeri Arab, tulisan Allah sama ditulis Allah kadang, kita yang pelik, ini kalau kita pergi Arab ini kadang bisa, kadang umat macam Koptik, agama Koptik. Kalau kita tak tahu, kita datang, contoh daripada Malaysia datang ke Mesir, ulama mereka ini pakai jubah, pakai apa? Serban, pakai jubah yang besar macam orang Azhar. Kadang bawa buku Arab, tapi tulisan Injil. Kadang kita tak tahu ini macam Arab mungkin. Tengok macam Arab, bawa buku Arab, ini tok kiai atau imam. Tak tahunya imam orang Kristen, kafir, apa istilahnya orang Kristen Koptik, Kipti. Orang Mesir panggil Kipti karena sama. Buku Arab kemudian pakai jubah. Sama. Melainkan mungkin macam Kristen, Protestan, Katolik ini nampak bisa sangat, tapi kalau dekat Mesir hampir sama. Kita tak tahu mungkin beza. Ini biasanya fahaman dekat sana memang istilahnya Koptik pun, antara fahaman Koptik kemudian dengan fahaman Protestan ini pun ada beza. Tapi mungkin dekat sini kita tak sentuh sedikit. Cuma maknanya kalau dalam Kristen ini ada namanya, minta maaf lah saya sentuh sedikit. Kristen ini ada namanya Kristen mengikuti Injil 4 yang anak murid, yaitu ada, saya pun tak faham sangat. Kemudian ada Injil Barnaba. Injil Barnaba ini mengiktiraf bahwa Nabi Isa sebagai Rasul, bukan sebagai Tuhan. Manakala 4 Injil ini menyatakan Nabi Isa sebagai Tuhan. Ini yang beza. Tapi kita tak sentuh di dekat sini karena kita bukan belajar tentang pengajaran milal wan nihal. Kita untuk belajar tauhid. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian wahdahu la syarikalah lahul al-qadimu. Ini pun sama. Al-qadimu al-mukhalifu lima atahu, maknanya mukhalafatu lil hawadis. Tidak sama dengan makhluk, ini mukhalifu lima atahu minal kainat. Allah tak samalah dengan benda-benda yang ada di dunia ini. Kalau menyatakan Allah sama, maknanya takkan Tuhan sama dengan makhluknya. Padahal Allah ini tidak akan sama. Al-Baqi wahalikun lima atahu, kekal. Wahalikun lima atahu, yang kekal. Wahalikun atau merosak sesuatu yang selain daripada Allah. Ini nak mudah istilahnya, nak menunjukkan daripada sini pun kita boleh tahu tentang antara benda yang menjadi ciptaan Allah kemudian benda yang bukan ciptaan Allah, yaitu al-baqi. Kalau ada al-baqi kekal, tapi ini halikun. Halikun ini rosak. Boleh juga istilahnya benda yang dulunya baharu sekarang lama. Contohkan hari ini
kita akan tengok cawan ataupun botol ini masih baru nih, baru ambil daripada kotak ini, masih baru lagi. Tapi mungkin minggu hadapan ini dah rosak, mungkin dibuang orang. Maknanya ini tak kekal. Kemudian pokok ini ataupun ini bunga lah, bunga. Bunga ini hari ini masih macam ini, tetapi mungkin esok dah rosak. Sekarang masih cantik. Mungkin minggu depan, bulan depan dah rosak. Dia tak akan kekal. Kemudian nak beza penunjukan ciptaan Allah dengan ciptaan manusia ini kan boleh juga. Contoh, pokok ini daripada hari ini, bulan depan, tahun depan ini masih kecil, tak akan bertambah besar. Maknanya pokok ini kekal, tidak akan bertambah besar. Siapa yang buat? Ini ciptaan ataupun buatan manusia, walaupun hakikatnya Allah, tetapi ini buatan manusia. Tetapi kalau pokok yang kita tanam, pokok original, campakkan biji dekat pasu, hari ini masih biji, tetapi mungkin esok dah besar-besar, setahun mungkin dah besar-besar. Kenapa? Ada unsur, yaitu ciptaan Allah ini, maknanya berkembang, adanya roh yang tidak boleh dicipta oleh manusia. Nah, kemudian kita sendiri manusia. Dahulu kita adalah masih kecil lagi, tetapi sekarang dah besar, dewasa, kemudian tua. Nah, ini menunjukkan inilah ciptaan Allah berkembang. Mana berkembang sampai akhirnya fana, yaitu halikun. Halikun maknanya nanti akan rosak. Rosak manusia bukan manusia menjadi rosak, maknanya meninggal dunia. Mana setiap manusia ini akan kembali kepada Tuhannya, akan rosak. Maknanya yang dunia ini rosak, badan ini akan rosak, tetapi maknanya selain daripada maknanya Tuhan yang mencipta manusia ini akan kekal selamanya. Kemudian kita sambung, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul amin al-muballighu kulli ma umira bitablihi min rabbil alamin. Dan naik saksi aku ini bahasa mungkin bahasa lama, bahwasanya Nabi Muhammad itu hambanya dan pesuruhnya yang benar, ia lagi yang kepercayaan, lagi yang menyampaikan tiap-tiap barang yang disuruh akan dia, dengan menyampaikan akan dia daripada Tuhan yang memilik sekalian alam. Ini adalah gandingan daripada syahadat yang pertama, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cuma di sini sambung, selepas asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ini nak menunjukkan kesempurnaan sifat Allah. Wahdahu la syarikalah, lahu al-qadimu al-mukhalifu lima adahu minal kainat al-baqi. Ini adalah sifat Allah. Wahalikun lima adahu. Wahalikun lima adahu ini menjelaskan sifat al-baqi. Ini maksudnya adalah untuk menyempurnakan ataupun menjelaskan kalimah syahadat yang pertama. Kemudian yang kedua, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bahwa baginda Nabi Muhammad SAW ini adalah hamba Allah, pesuruh Allah, as-sadiq al-amin. Abduh, maknanya setiap hamba ini adalah abduh. Kenapa ada abduhu? Ini nak menunjukkan unsur ubudiyah, nilai ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nak menunjukkan bahwa baginda ini pun istilahnya pun sebagai hamba, apalagi kita semua yang manusia biasa, maka kita pun sebagai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma di sini ada wa rasuluh, dan rasul Allah. Kemudian as-sadiq al-amin.
Maknanya dua kalimat inilah juga yang menjadi istilahnya asas ataupun menjadi penyebab Nabi Adam diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika Nabi Adam selepas keluar daripada surga karena melakukan maksiat kepada Allah, makan buah khuldi, walaupun ini adalah ketentuan Allah, kemudian Nabi Adam meminta tobat dengan biismi, yaitu Nabi Muhammad, dengan nama Muhammad. Akhirnya pun Nabi Adam diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan pada masa itu baginda dah lahir ke belum? Belum ada lagi. Ini namanya wasilah. Wasilah ketika baginda belum lahir pun dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Penjelasan dalam hadis mengenai wasilah Nabi Adam, berdoa bismi Nabi Muhammad. Maknanya Nabi Adam dah berwasilah kepada baginda padahal baginda dah lahir. Oleh itulah maknanya wasilah ini boleh ke tak boleh? Boleh kita wasilah. Makna wasilah, yakni tuan-tuan, puan-puan contohkan. Kalau kita nak pergi, contohlah menghadap sultan ke menteri contoh, atau contoh menteri besar. Kita belum kenal dengan menteri besar. Kita nak menghadap menteri besar. Macam mana kita boleh berjumpa dengan menteri besar? Pasti kita perlu namanya wasilah. Minta orang yang dekat dengan kita, ada kenal. Contoh Pak Cik ke, ataupun istilahnya saudara ataupun kawan, memang rapat sangat dengan menteri besar. Kita minta tolong, boleh ke saya nak tolong, nak jumpa dengan menteri besar. Oh jap, aku tanyalah. InsyaAllah. Maknanya kalau kita lalu dengan menteri besar, mudah. Tetapi kalau kita datang sendiri ke sana, jangankan istilahnya diterima, dekat tepi, dekat pintu, dekat PA, awak nak apa? Nak jumpa siapa awak? Tanya, ditolak. Kenapa? Kita tak kenal, belum kenal. Kalau belum kenal maknanya kena ada wasilah. Nak memudahkan kita sampai, walaupun nanti mungkin lama-lama proses, selepas lama-lama kita boleh jumpa dengan menteri besar. Selepas menteri besar kenal. Tapi kalau tak kenal, risau nanti, mungkin oh ini jangan-jangan ini orang jahat, risau juga. Tetapi kalau kita dah kenal, mudah. Tetapi kalau kita belum kenal, kita melalui orang yang dekat. Demikian juga kalau kita nak istilahnya, nak berdoa kepada Allah, kepada orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, yaitu antaranya adalah baginda Nabi SAW. Kalau tak dengan baginda, yaitu dengan para ulama ataupun dengan mak ayah kita. Kan kita kadang minta wasilah, minta hadiah Fatihah kepada mak ayah kita. Inilah wasilah. Kita wasilah kepada mak ayah kita, melalui mak ayah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan maknanya tak ada wasilah yang pernah dilakukan pada awal-awal lagi, yaitu yang pernah dilakukan oleh Nabi Adam alaihis salam. Oleh itulah kadang, oh tak pernahlah dilakukan. Ini belum dicipta lagi, dah boleh wasilah. Oleh itulah kadang ada setengah kaum ini ataupun kalangan menyatakan wasilah ini hanya dengan orang yang hidup. Ini belum dicipta lagi pun dah ada wasilah, boleh. Ini dilakukan oleh Nabi Adam alaihissalam. Kemudian di sini yaitu nama baginda Nabi Muhammad, yaitu Muhammadar Rasulullah, kemudian abduhu, nak menunjukkan sebagai nilai hamba, seorang hamba. Maksud hamba ini adalah untuk menunjukkan nilai ubudiyah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nilai ubudiyah ini kalau tuan-tuan, puan-puan nak mafhum ataupun faham nih, contoh kalau kita pergi haji, kalau kita tidak memandang daripada sisi nilai ubudiyah, ini yang agak payah sedikit. Kalau orang lain mungkin pandang Islam, orang Islam pergi ke Mekah, kalau kita tengok Ka'bah ini dibuat dari apa? Dari batu. Kemudian dekat pintu itu ada namanya Hajar Aswad, ini batu. Kita pusing-pusing batu. Tetapi karena kita ada nilai ubudiyah,
beribadah kepada Allah, kemudian melaksanakan perintah Allah, kita jadi ibadah. Tetapi orang lain memandang ini umat Islam jauh-jauh pergi Mekah, beramai lagi, pusing-pusing batu, 7 kali pula. Kemudian tengok Bukit Safa dan Marwah, bukit batu-batu. Sekarang walaupun dah ada ikon tapi masih bentuk batu. Lari-lari pula dekat batu. Kenapa? Mereka memandang dari nilai bukan Islam, nilai ubudiyah, tapi kita nilai ibadah. Selepas Safa Marwah pergi Mina pun kawasan batu juga. Selepas ke Mina kita pergi ke Bukit Arafah. Arafah pun batu juga. Kita berkumpul dekat tepi batu. Tetapi karena kita ada nilai ibadah, nilai ubudiyah, sehingga mana kita melaksanakan perintah Allah. Selepas pergi ke Mina, oleh itulah kadang ada yang menjadi masalah. Pergi ke Arafah, naik ke atas, tengok apa yang biasanya kan putih-putih, nak tengok pegang putih-putih. Kata ada orang biasanya ada budak-budak lah, nak kawin supaya kekal, ditulislah nama, contohlah nama Aminah dengan Ali. Ada pula saya tengok, astagfirullahalazim, ada ditulis. Kadang ada ditulis, pelik. Ini namanya khurafat, kita tak boleh. Biasanya ada benda macam tu, nak naik atas bukan nak ibadah. Yang sunat biasanya kan tempat-tempat Nabi berdoa. Dekat bawah, cuma karena tempat bawah itu dah ditutup oleh biasanya karena askar-askar ini duduk, kan ada tempat yang polis-polis tu. Ada yang mengatakan tempat polis ini adalah tempat doa Nabi. Kenapa? Ditutup. Karena supaya orang tidak berdoa dekat situ. Ini ada menyatakan demikian. Kemudian ke atas, bukan atas bukit betul. Yang bawah tu yang baginda berdoa. Cuma kadang ada orang tengok nak pegang yang putih-putih, itu hanya tanda saja. Contoh. Maknanya yang mustahak adalah kita duduk situ dekat Bukit Arafah, bukit batu. Tapi karena kita ada nilai ubudiyah. Kemudian dari Arafah kita pergi Musdalifah, cari batu lagi. Suruh cari batu. Kemudian selepas ke Musdalifah, ke Mina, kemudian nak lempar jamarat, lempar batu lagi, yang dilempar batu. Tapi karena kita ada nilai ubudiyah, maknanya abdu, kita beribadah, melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangannya. Tetapi bagi orang lain yang melihat, peliklah, kenapa dia demikian? Macam kita tak suka, contoh mungkin bagi kalangan perempuan tak suka boleh sepak biasanya kan. Tapi kalau tengok, apa benda inilah, satu bola ini berebut 22 orang. Lagi pusing sana pusing sini, tendang sana tendang sini. Tapi bagi kalangan lelaki tengok, oh ini permainan macam ini. Demikian. Kita menandang kalau istilahnya orang Islam memandang ibadah haji adalah ibadah yang sangat sebagai rukun Islam yang kelima. Kemudian kita beribadah secara fisik dan jasmani rohani. Bukan jasmani saja, tapi jasmani dan rohani. Ini kalau kita mendang dari sisi ibadah ataupun sebagai itu di sini ada abduhu, kemudian wa rasuluh, rasul. Kenapa bukan nabiyuh? Di sini sebutkan bahwa antara rasul kemudian nabi ini ada beza. Rasul ini adalah seorang pilihan Allah Subhanahu wa taala, kemudian dibagi wahyu, dipilih kemudian disuruh untuk menyampaikannya. Manakala nabi ini bukan perkara yang istilahnya diperintahkannya, ini nabi. Oleh itulah antara nabi dan rasul ini beza. Nabi ini mungkin lebih daripada 100. Manakala rasul yang kita kenal hanya 25 sahaja. Tetapi kita tidak diwajibkan untuk menghafal nama-nama rasul, apatah lagi kalau menghafal nama nabi. Yang wajib kita iman adalah beriman kepada rasul. Itu demikian juga beriman kepada Allah. Kita tak wajib hafal wujud, qidam, baqa, ini tak wajib. Mukhalafatul lil hawadisi, ini tak wajib. Kita hanya istilahnya hafal boleh. Kalau wajib memang kalau tak hafal maknanya berdosa. Kita
Yang diwajibkan adalah beriman kepada Allah secara jumlatan. Nanti ada dijelaskan dalam sini, cuma kita ketinggalan. Kemudian juga pada Rasul. Kalau nak menghafal Rasul, ini yang 25 pun payah. Adam, Idris, Nuh, Saleh. Dan mungkin kita udah pukul berapa kita? 4 cukup. Nanti sekejap lagi kita ini. Jadi ini maknanya adalah antara Nabi dan Rasul ada beza. Kemudian di sini disebutkan As-Shadiq Al-Amin. Maknanya menunjukkan bahwa Rasulullah adalah orang yang sangat dipercaya sehingga digelar Al-Amin. Kecil lagi sebelum diutus menjadi Rasul pun dah dipercaya oleh orang Arab. Yang masa itu orang Arab belum mengenal Islam, dah percaya dengan baginda. Sehingga digelar Al-Amin. Sehinggalah kalau ada baginda bercakap apapun, masa itu belum bersabda, masih bercakap. Karena masa itu masih belum ini. Orang Arab percaya, sehingga gelaran Al-Amin. Tetapi kemudian ketika baginda diutuskan menjadi Rasul, ramai kumpul atau kalangan Arab yang ingkar kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian al-muballighi kulli ma amara, maknanya dan istilahnya yang menyampaikan, yaitu ada tadilah tablik, amanah, tablik apa? Siddiq, amanah, tablik, watonah. 4 ini adalah menjadi sifat seorang Rasul. Maknanya menyampaikan setiap apa-apa, istilahnya siddiq, percaya, kemudian amanah, yaitu menjadi tanda, istilahnya ayatul munafiqus salasun. Kalau kita tidak amanah, maka akan menjadi tanda orang munafik. Maknanya kena amanah. Apa-apa yang disampaikan kena juga sampaikan kepada orang lain. Kemudian dengan menyampaikan ini maknanya perkataan menyampaikan. Tabligh maksudnya adalah kalau kita menyampaikan ini kena yang hafal. Jangan kita belum paham disampaikan kepada orang lain. Maknanya kalau kita belum paham bendanya disampaikan, ini yang bahaya. Jadi sebelum maknanya kalau kita belum paham sama sekali, sampaikan. Akhirnya bukan kita memahamkan tapi sesat dan menyesatkan. Ini yang bahaya. Contoh orang nak tanya pergi ke Melaka, kita tunjuk pergi ke Johor karena kita tak tahu. Kan jadi sesat. Kemudian dibagi tahu ke hutan, kan jadi sesat karena kita tak paham. Tetapi kalau kita faham disampaikan orang lain maka akan menunjukkan. Wallahu a'lam bissawab. Mungkin kita akan sambung pada wa usolli wa usallimu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Marilah kita tutup kuliah ini dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diya'iha ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma alimna ilman nafi'an fid dunya wal akhirah. Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.